Di pa, kasi ang instruction sa muna, sa office na. Di ano yun po? Uni po sa list. Di naman po kami pwede mag-ako. Si Carlo na lang po, madam, bawal sa magkapot ng kwarta. Ate, dali lang, madam.
Diyos, maray na hapon po, maluhod kita gabos, asin pamiibion niyato ang oratio imperata. Pamiibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman, kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan na ikatulong aldaw kan Misa Aguinaldo, ang sa tuyang mga sponsors iyo ang mga minasunod. Antonia Chua Uy and Family, Jean Ravalo, Paz Raniola, Vilma Hau, Arlene Relucio, Lorna Wong, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and Family, Lucky Fortune Seafood and Restaurant, Tai Che Boutique Hotel, Gerard General Construction and Supply, Milo, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and Family, Renato Lim and Family, Michelle Biquilio, Clarkson Joseph de las Alas, Rialo Family, Ava Adornado, Claire Alejo, Lina D. Alsaga, Maranio Family, Ada Dison and Kier Almonte, and Aurora Openia and Family. Siringman, ining Santa Misa, idinudulot para sa mga masunod na intensyones. Mga pasasalamat. Dulot kan Bilardo Family, Mary Rose Zuniega, SG and Ian Peña, Giselle A. Mendez and Family, Astilio Family, Maricho Gomez. In honor of the Blessed Virgin Mary, from a devotee, for all the blessings ni Ana Rose Porlares and Porlares family. Pasasalamat ni Vida Exemane. For Sofia, long life, ni Janet and Daniel Careto. Pasasalamat ni Anonymous. Siringman pasasalamat kan Dream Builders and Tech Development Corporation, ni Lynn Encinarial, ni Rogelio Encinarial, asin ni Jennifer Lopez. Special na mga kahagadan for the gift of life ni Des and Lynn. Thanksgiving still for the gift of life of Des and Lynn. Pasasalamat pa kan Ricuenco and Valmonte family, kan Aliven family, nin Anonymous, ni Mr. and Mrs. Nestor Antes and family, Canieva family, for passing the dentistry exam of Lorenzo Lorete
kan Alcala family. For all the blessings and protection, kan Piana family. For blessings, guidance, and protection received ni Edna Lucila Torre. Espesyal na mga kahagadan. Dulot ni Janice and Noel Manalo and family, kan Aliven family. For Sahara May Aliven to pass the RTLE 2025, kan Aliven family. Espesyal na kahagadan ni Hannah Mohar, asing Cansales family. For healing and fast recovery of Arian Paul Manlangit, kan Tuagnon family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Justin Raymond kan Saniosa family, ki Jose ni Nil Fali, ki Ruben and Leticia ni Lynn Rico Obal, ki Emilio Jr. ni Bing Abalon, ki Nixon ni Bobby Rose Luces, ki Digna ni Janet Caritol, ki Ricardo Sr. ni Rachel Ann Araw, ki Oscar Abraham and Elisa kan Imperial and D family. For death anniversary of Santos and sa kalag ni Rosita kan Abadesa family, ki Felisa and Antonio Sr. ni Jennifer Lopez, ki Presentasyon kan Recuenco family, ki Ricardo and Lorencita kan Padilla family, ki Ashley Rio ni Sandra Nunez, ki Ray ni Riza Dehito, ki Jerry ni Donna C. Camacho. For All Souls ni Arian Paul Manlangit. For Ray ni Lily Raitana and Rosemary Melia and family. Asin sa kalag ni Joselito ni Belen Amuraw and family. Mga tugang ko ki Kristo, Dios marhay na banggi po sa Indogabos. Ngunyan iyo an ikatulong aldaw kan misa aginaldo. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia.
Parang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin katuninugan, ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro, kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ang katugang akon, tans tumakasalan, tangani magkadayo kita sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Anggeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pag-umawa ng Diyos sa kaitasan, Panginoon sa mga tao, parayan mo, Pinoong mawika, Pinoong yawika, sinasamba mika, pinakamuraway mika. Pinapasalamatan niya. Purihan na kulang ang Pagurang na Diyos, adeng langit mo sa ang makakamhan. Pagurang ang aking Panginoon Pagurang na Diyos, Cordero ng Diyos, akikan naman, ikaw na nagpaparang ng mga kasalanan, naman kay lagi kami, ikaw na nagpaparang ng mga kasalanan, at ginawa ako ang sumakit na ikaw na nagtubos sa tuban mahiraki namin kay kasanan banal, kasanan kagulangan, kasanan rokalan ko. Jesucristo, kayo ang Espiritu Santo sa pamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan,
namimibig kami kagurangnan, nakabing nakagabatan kan sakal din kasalan, nagikan sa daan na kauripnan, makaligtas, hulikan, kabanalan, ng bagong pagkamundagan bugtong mong aki, huli kay Yesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kanabuhay ang sinagahadi kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa paagi ni Propeta Jeremias, ang Diyos nanuga ning kaligtasan sa harong ni Israel. Sa Ebanghelyo, pinagbuot ki Jose na ngaranan ng aki ni Maria na Jesus. Ninhulita, tutubuson niya ang sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias, nagsabi ang kagurangnan, maabot ang panahon na pipilion ko ang sarong matanos na kapag-arakian ni David, tanganing maging hade. May kadunongan niyang pagkahadean ang bilog na daga, dangan gigibuhon niya ang tama asin matanos. Magiging ligtas ang Huda sa panahonin sa iyang paghahade, asin ang Israel mamumuhay na matiwasay. Aapodon siya sa ngaran na ang kagurangnan sa mong kaligtasan. Maabot ang panahon, ang sabi nin kagurangnan, na ang mga tao, day na manunumpa, huli sako, bilang ang buhay na Diyos na nagluwas kan banwaan ng Israel, hali sa daga nin Ehipto. Imbis kaiyan, manunumpa sinda, huli sako, bilang ang Diyos na buhay na nagluwas kan banwaan ng Israel, hali sa daga sa amihan, asin hali sa gabos na nasyon na winarakan ko sa inda. Dangan mag-ierok sinda sa sadiri nindang daga. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuripotan asin ang saganang katuninongan, sagkod sa mayo na kanbulan. Mamumurak ang sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asinan sa ganang katuninungan, sagkod na mayo na kan bulan. O Diyos, itao mo sa hade ang sa imong hustisya. Itao mo sa iya ang sa imong katanosan. Hukuman niya lugod sa katanosan ang sa imong banwaan, asin sa hustisya ang sa imong mga dukha. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan, sagkod sa mayo na kan bulan. Hulita iliniligtas niya ang dukha na nagaagrangay sa iya, ang nangangaipo asin ang mayo nin minatabang. Nahihirakan niya ang maluya asin ang dukha. Sa iyang iliniligtas ang buhay kan mga nangangaipo. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang saganang katuninungan, sagkod sa mayo na kan bulan. Pag umawon ang kagurangnan, ang Diyos ng Israel, siya sana ang nagigibo nin makangangalas na mga bagay. Umawon sagkod lamang ang sa iyang mamurawayo na ngaran, ang bilog na daga, mapanulugod kan sa iyang kamurawayan. Amen, Amen. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asinan sa ganang katuninungan, sagkod sa mayo na kan bulan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kay niya pagkamundag ni Jesucristo, si Maria na sa iyang ina, ikinasal kay Jose. Alagad bago sinda kasalon, nangingidam na si Maria, an sa iyang ipinapangidam manggikan sa Espiritu Santo. Si Jose, sarong matanos na lalaki, asinabo siyang masupgan si Maria, kaya nag-isip siyang suhayan ini sa hilom. Mantang iniisip ni Jose, nagpailing sa iya sa pangaturogan, ang sarong anghel in kagurangnan na nagsabi, Jose, akin ni David, day ka mag-alang-alang ako si Maria. Hulitaan, ipinapangidam niya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya ng lalaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Hulita ililigtas niyan sa iyang banwaan sa saindang mga kasalan. Nangyari ang gabos na ini, tanganing mautoban sinabi ng kagurangnan sa paagi kan propeta. Mangingi daw man sarong birhen, sinipangangaki ni lalaki, mangangaki ni lalaki, aapo doon Emmanuel. Nanbot sabihon ang Diyos nasa sato. Pagmata ni Jose, sinunod niya ang ipinagbuot kan anghel ng kagurangnan. Pinakasalan niya si Maria, alagad dahin nagdurog si Jose kay Maria. Sagkod na ikapangaki kay ni ang sarong aking lalaki nang inaranan niyang Jesus. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Congratulations sa nakaabot na kamo kan ikatulong aldaw kan toyang Misa Aguinaldo o sometimes called Misa de Gallo, simbang gabi. Sa nadagugtang Ebanghelyo, garo baga Christmas na ta piga papayag na sa pagkamundagkan sa tong kagurangnan. Kaya lang ini karo introduction pa sana, inulit kung paano nga nagkamidbidan si Mary and Joseph. Asin sa nasabing passage, importante yun na maray so apod kay ni. So, yung openness in sarong tao sa kabutan ni mahal na Diyos. Because sabi na si San Jose, dahil man lamang nagtaram sa Ebanghelyo, nothing is recorded about Joseph saying anything. No? Maski ka nagduman sinda ni Santa Maria sa Jerusalem, tanganing i-offer sa indang aki according to the custom, nagreklamo si Mama Mary, tunawara pa nga si Jesus, pero si Joseph dai. Siguro po, sabi na si Joseph, pigdadagog niya, suminsay kang Diyos sa paagi nin pangaturugan or dream. Bako man po yung sabing dream na nangangarap ka o nag-ambisyon. So, dream na garong state of the mind na open ka sa kung ano man na pasabong. I think this is important sa tuya. Ang Diyos pag na communicate sa to, day taram kung no arin siya mataram, no arin ma-advise. Pero in the narrative, ang Diyos day managtaram, sabi digdi, may anghel, no? Na ang ba't sabihin, messenger. Itong anghel,
sasabi ang bot sabiyon ni Diyos. So, sabi ba kami, mga anghel kita, do we listen to our angels? Sa Roman ini sa kapotan, ta siring kiusi kita managhahanap kang kabotanin Diyos. But many times, sabi ba ka, papangadya kita kang our Father na kung sa ibig sabi, masunod ang kabutan mo. Pero in the end, we follow our own dreams, our own designs. So, di nagkakaigwa ni importansya sa San Jose, ta bukas pirmi siya sa kabutan kang mahal na Diyos. He who was described as a just man, no? Mabuot na lalaki, matanos. So, dahil nag-violate kaya ano man na commandment, no man na kabutan kang Diyos. Pero sabi pa lang, paano man kung pigliligawan mo o itinatangi mo, nakakomit kasalan na dahil man dapat pwedeng may aki ka na dahil pa man nagdurog, no? So this was the predicament of Joseph na gusto niya na nga ng suwayan, otherwise in the law, gagapoon si Mama Mary until death. No? Yan po, so matinding padusa sa pagnadakop na ganyan, no? Ang sarong babaeng daing agum. Pero nahiling ta ang pagsaklulokan mahal na Diyos, Mary, who had been chosen to be the pure spouse or mother, no, of the Savior, di po tinugutan na mangyari. So maybe in our own dreams, in our own ambitions in life, gusto kang Diyos na suriin tayo ni pagkurupurupan, baka mamaya sarap man o baka umani ang dream ni Lord sa sato, no? Kaya sige ang dream, pero it's God's dream na sa istorya kang kaligtasan, may sarong pangaturugan ng Diyos sa to for all of us. Ano po ini? Na magigitang banal, na magigitang malidig. That is why in the Gospel yesterday, so genealogy of Jesus, kapag arakian, ano po so na hiling tanari sa ta. Pigin nyo merit magaduman so kadakol na mga relatives, personalities, parents, especially the men, no? Ama. Incidentally lang so ina, no? Pero yung mga ina-digdi, may dikit na kakundian. Baka ba na tunay na ina, ama, no? Pero siguro ang bot sabihin kang Diyos, pigpili niya ang mga taong ini despite their faults or despite their inadequacies, tanganing sabihin sa to na despite our weaknesses, despite our humanity, gusto nin Diyos na kita darahon sa sarong level nin holiness. Na ining isisirang na aki kay Maria, saro po na imahin kang true humanity. Nang Diyos, pinapadala si Jesus, tanganing siyang maging model kang pagiging tao. Although He's God. Aram ta na ba ang pagiging tao? Ano mangyang question yan, Father? Ang mga tao, wag kita. Iyo, mga tao kitang naturingan. But we act like a real human being? Minsan, mga sobra pa sa hayop. Dakol, makita nahiling ng mga pelikula, mga istorya. The human being is even worse than the animal, no? Kaya kung minsan, ano daw nga kung gusto ni Jesus o ni
Lord, para sa bilog na katawan, na itong original na creation, na digtaan baga ng kasalan ni Adan na si Neba. And so, up to today, iba na po, so, piglalakaw kang tao, nabahira na kang kasalan. Diyan nga ni sa mga tugang ta sa mga protestante, they still cling to the belief na ang tao aday na lang magiginibo. Any good act, ninuling yata na digtaan na. Or even to the point of saying, corrupted na ang human nature. Kaya ano man ang isipon, gibuhon, dahil ng worth as far as man's salvation is concerned. So ano pigkasabi kan mga tugang protestante? It's only the grace of God ng tao maliligtas. Alagad nagsabi si Apostol Santiago in his letter, faith without good works is nothing. So ikaw manggiraray na importansya. Natatabig tatawang kita ng Diyos din ihemplo kay Kristo, kay Maria, kay sa mga santo, na unang gibuhon, uni ang tawan ni atensyon. Outlined to us a kind of program for holiness, for humility, for acceptance of God in our life. Kaya po, ang dream ni God sa tuya, kay po antang usisa, o kay po antang haputon si Diyos. That there are times, day man nangyayari sa so gusto ta, which I presume is our dream, no? Kaya po, si Jose, ikaw baga si Bishop Sora, napig-introduce na imahe ni Bishop, ay ni St. Joseph, the sleeping Joseph. Sabi ko kay Bishop, no rin daw niya ako, yan Bishop, magigimata, si Jose, pirmisa nang nangaturog. Precisamente ngayon, dahil naman yan, magigimata, nag-dream yan, no? I thought he was confusing Joseph, the husband of Mary, with Joseph, the real dreamer, no? Na aki ni Jacob in the Old Testament. Anyway, so mga pangaturugan, mga tugang, giraray, ang importansya kay ni na bako ining our own, but God's own. Saka lang kita nagsishare sa dream ni God. Sharing na nakikishare kita sa salvation na itinao for the first time to the chosen people, no? The Israelites or the Jews. Dahil man sa nakikisaw-saw lang kita, kundi talaga naman nandoon sa prophecy, no? Na pinagsasabi ni St. Paul. Kaya, whenever we dream, we ask, Lord, okay ba itong dream na ito? O baka sako na? Takon sa tuosan na iyan, there's the possibility na magiging matakata na day matatapos sa dream. Ninudita, in a way, against inisa kagustuhan kang Diyos. So ano po ang ehemplo pinapailing ni Joseph? Sa tuyang dream, kaya pa na mag-agree ini sa dream ni Lord. Kaya baga ito, kahit yung understanding niya bilang sarong tao, nagsusunod kang patakaran na you should be clean before marriage. And yet, sabi ni Anghel, ang kagurangnan, hari na, pagparaisipa, Jose, ako at si Maria. So, are we ready to do something against sa dream ta? Gusto nga kan aki, nurse, pero gusto kan magurang doktor. Tisay pang mga gana. Siyempre, so magurag, siya sa may panggasto, siya sa may pang tuition,
And the poor student will just have to follow. So, dahil natupad ang kanyang pangarap, pagkatapos kang estudyante, sige, mama, papa, at nasunod ko ng kabutan nindo. Ako naman, sundin naman nilang kabutan ko. So, there will be never-ending study. Kasi yung nag-aaway yung mga kalooban ng mga dream kang mga members of the family. Masakit man tanggapin, ito po mga suggestion ni Lord sa dream ta, pero yun po yan ang nararapat. Dahil man dapat kita magtagasin pa o isip na I have my own life. God has nothing to do with me. Mga ganong na rason. Pero natapak kita nga para simba sa St. Jude, makapasar kita sa board exam, etc., etc. Kung na man sudatang sunod doon. Oo, tinabahan kaya makapasa sa exam, but now, you are leaving the church. Ngunyan, iba nang ginagawa mo. So, paano po yan? Tinabakan baga kita ni Lord, hindi tagatalikod kita sa iya. So, the dream should continue. Kung ano po ang hinahagad ng kagurangnan, padaguson tayan. Holiness does not depend in our dream. Anyway, the dream ni Lord, ang pagiging holy, pagiging banal. Kahit tayo may asawa, kahit tayo boyfriend, girlfriend, lahat tayo hinihingan ng kalinisan sa hawak at sa kaluluwa. Because to be chaste, to be clean, is related to holiness. Kaya po mga tugang, ang example man ni San Carlo Acutis, magayonon man. Simpleng buhay ng teenager, pero yaon sa bendisyon kang mahal na Diyos. Mayapot na naman, nag-ibo ng si Carlo kaya kang dream ni Lord in that particular work of him, no? Napigkalat niya so miracles of the Holy Eucharist through the internet. And yet, mata ngayon, Lord, tinaawan mong helang. Paano pa siya makapadagos kay ito? Ngayon po sa mga difficult questions, nagsusunod na kay Lord, pero meron pang mga kasunod na problema. Siguro masasabi ito po, San Jose man baga si Mama Mary, nagsunod man. Pero anong nangyari? Pinangakin na si Jesus, nagdakula na, uya na, nailing na ni Santa Maria, may bit-bit ng cross. And afterwards, being nailed to the cross. By the time gurang na si Joseph, or perhaps nagadana, kada niya na nailing sa passion and death of his son. Pero anyway, sa gudaan na makakaya kang tao na hanapon ang dream, padagos ang pangaturugan kan Diyos Ama. Di po kita mauntok. Maski kita may kalamidad, maski may earthquake, maski may shear line, maski may ITCZ, as in iba pa na pigasabi kang pag-asa. Because this is our own circumstance. Sa langit, di man kan mga yan, mga kalamidad, pero digdigwa. And while we're still dreaming, inay po, nagtitintar sa to, digiging tukso. Pero kung magibiin ka, ay din ako mga simbata nag-uran. Mainiton, simbahan, dahil aircon. Then ako mga simba. Are you following the dream of God? So yan po. Makayo nang isipon na binabalikan tayo ng mystery kang pagkamundag ni Jesus. Kay Mama Mary, kay Joseph, na dahil nagtataram, sige sa ng dream. Pero, come to think of it, no? Ang istorya ni Mama Mary and Joseph is our own story. It's our own following of God, of Jesus.
Pero ang tanong, namimidbidan ta na ini, na naghahagad kay arog kay ni, arog kaan. Paano kung day ako magsunod sa inda? So yan po. There's the bad, there's the good, pero may kitang nagpipili. As in sa pagpili kay po ang Espiritu Santo. So Espiritu Santo, iyo ang nagpangidam kay Maria. Sisa daw po nagpipid kang mga dreams ta. Hindi ba ang Espiritu Santo? Who knows the truth? Sabi ni Jesus, don't worry, paghali ko, pagbari ko sa Ama, I will send you another Paraclete, tabang, yung Espiritu Santo. So mga dayo na saksiyan, naginibo ko, ang Espiritu Santo po ang tabang sa indo na marumduman ang mga ginibo niya. It's still our story to ask the Lord, hanggang manyan, ginigibon niya ang para sa to. Tangan itong istorya, dream, kan mahal na Diyos, katabang, kan Espiritu Santo, sa pagbukas takan sa itong isip, asin puso sa iya, landaan taman na mahiling ang fulfillment kay ni. Maski siguro, not according to the exact details of our dream, pero in a way, nakakaiba kita sa dream ni Lord. This is our project. This is our dream. Lugod, ako unta, palaugon ta ang kagurangnan sa mga dreams ta, sa mga pangarap ta. Tanganing po, dahil man ini mangyari, we have the Lord to blame, not us. Mga tugang sa ikatulong aldaw kan na misa di Aguinaldo, lugod, pakusugon ta ang buot ta. Namantang naga-debosyon kita kay St. Jude, kay Mama Mary. Ining mga pangaturogan ta sa buhay, mabindisyonan kang Espiritu Santo. Amen. Nagtindog na sa pagpangadji kan minatubod. Nagtutubod ako sa Diyos. Amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Pinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitang kang panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan kay Bani San Jose, ang lalaking dakula ang pagtubod, sararo kitang magpamibi bilang pamilya ni Diyos sa tunay na Ama kan kabos. Ang simbag sa lambang kagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, kapadean asin mga lalaking religyoso, mag-arog ki San Jose na magladawan kan pagkamuot kan Dios, huli kang sa indang makaamang pagmangno. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga opisyales kan gobyerno, mag-arog ki San Jose na maging marigmat sa pagmidbid kan plano kang Diyos, ni pinapahayag sa arualdaw na pangyayari nin bukay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga ama, mamuot asin magmakulog sa saindang mga pamilya, hulikan sa indang higos, asin marhay na paarog kang bukay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nakakamate ning pagbalo sa personal na bukay, asin sa pamilya, magkaigwa kan paglaom asin pagtubod ni San Jose, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tabang kang pamibi ni San Jose,
Ang mga naghihingagdan, magkamit nin ranga sa saindang mga huring oras. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibig. Kagurangnan tabang ikaming maging saro bilang pamilya sa pamayo mo bilang ama. Ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ko mga tugang, tangan ining sako asin sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakaman. Ako on man lugod kang kagurangnan nan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ng sakripisyong idudulot sa imo, magpakanigo sa mo sa ngaran mo, tanganing sagod pa man makisumaro kami sa imo, nahulikan sa iyang pagkagadan, nagpaumay kan sa mong pagka magagadanon, siya nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw sin nakakaligtas. Danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkoran. Asin sa rabay na mag-omaw, magrokyaw, magharubay sa imo sa aldaw ni Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong at Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya sa kinaban, liwanag na daing kasagkoran, sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumo ang mga angheles, kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, mga virtudes kang kalangitan, hasinan mga palada na serafines, sarabay nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kaming buot mong makasanong sa indan sa mga tingog sa kaugmahan ng mga kairibang nagsasabi.
kanagadan banal, borahaba din kabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala ka ng bon, nga sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaliiban, sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay, sin magpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, sa sin magkakan kay ni, tainihan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabot sa sinmanginom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Pagkagalan mo kakurangan, ipinapahamanatan mo, pagkabuhay iwan, ipinapahayag, sunay ka Kaya kami nagurum sa iyong pagkagadaan, sin pagabuhay liwat ng dudulot sa iyong magagurangnan, ganing tinapay din buhay, asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanig mo, magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, ganoon dumakagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero. Siring man, garong dumas sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong ginigirumdum, asin pinapamibi sa misang ini, sinang kabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami kabos, namibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. San Judas Tadeo, sin mga apostoles, sin kabos na santos, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagkoran, mag-umaw, asin nagpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kapag kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Nadukdoan kan mga nakakaligtas na togon, si pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kahalian
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninungan. Tanganin kami natabangan nga sa iyong pagkaherak, maging dani na taling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. So Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo. Hare, pagilingang sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan, pagkamuot, kang kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Turogan kay Kristo, nagsishare sa sarong pangaturogan kan Ama. Kita gabos magtao kan katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Peace. Peace. Awi kami ni mga tugang o yan sa kagurang Yesu Kristo, siring sa iyang mga magurang, Jose sin Maria, nagutob kang pangaturogan ni Diyos sa iya. Siya, ang kordero kan Diyos, papara kan makasalan, kinaban, palada mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kan hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi,
mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kambilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban,
kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang nanakon, midlugodan sa imong pagkaherak, sa tao kan sa imong templo, asin andami an angay na kagalangan, sa maabot na sulimidad kan sa imong pagtubos, uli ki Kristo sa mong kagurang nang. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Nagpuo na po ang misa di Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa di Gallio, nagpuon man po kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Daina pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maut po maging Aguinaldo mas sponsor, igwang fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Kung saan, i-offer po ini sa offertory. Ang parol may kantidang 1,000 pesos as in 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Siring man, available na po sa Paris Office ang 2026 St. Jude Calendar. Sa Disyembre 24, aldaw ni Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Vigilia, gigibohon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin, sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kan misa, iyo po ang mga minasunod, 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., asin 6 p.m. Diyos mabalos po. Mamibi, magtinog na po sa oring pamibi. Oring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Doon mga payo magagaling bendisyon. Nagtutubod ka mo na naki kan Diyos, nakisumaro sa to. Minamaabot tindoan sa iyang pagbalik kiraray. Sa iyang pagdatong, darawon lugod ka mo, sa liwanag kan sa iyang kabanalan. Asinan sa iyang bendisyon, magdara sa indo, nin katalingkasan. Amen. Pakusugon lugod ka mo kan Diyos sa pagtubod, pagibuhon ka mong maugma sa paglaom. Asin matinio sa pagkamot, sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Naugma ka mo, ninuhulitan sa tong paratubos na kisumaro sa to bilang sarong tao. Sa iyang mamurawayo na pagbalik, tawan niya lugod ka mo, nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Sinbidisyonan ka mo, nin Diyos na makakaman, sin mamumuto ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Idinudota na, Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening too, Father.